Salut, terre de l'Inde, ô ciel incomparable, pays mystérieux où les grands bois d'érable aux chasseurs haletants offrent leurs frais abris, où, sur le bord des lacs, miroirs tièdes et calmes, l'arbre laisse passer sous ses dômes de palme un nuage de colibri, où l'on trouve partout l'Éden du premier âge, le jardin virginal et le tiède rivage, et la douceur des fruits, et la douceur des eaux, et ces riches couleurs dont la grande nature, pour éblouir les yeux, se fait une ceinture avec des fleurs et des oiseaux. Amour, fleurs et soleil, ô trinité divine, ô richesse de tous par qui Dieu se devine, Dieu créa pour vous trois de ces horizons hindous, beaux cadres où, sans hiver, la nature animée fait le soleil plus grand, la fleur plus embaumée, le baiser créateur plus doux. Chanter l'antique épithalame de notre terre et du soleil. La voix des oiseaux dit la joyeuse épopée de leur nouveau bonheur, de leur nouvel amour. En même temps s'élève en vague mélopée le premier chant du brame au premier feu du jour.
Si je t'ai oiseau, je déploierai mon aile.
merveille, a mis ses astres les plus beaux pour éclairer la longue veille. Il allume tous ses flambeaux. Des houris ailés brillent les atours, roses effeuillées, mais belles toujours. Le tchibouk s'allume, le narguilé fume, le moka parfume, le kif des amours. Thank you.
Oh.
Sous des rameaux longs et pendants, ils sont couchés, rampent et glissent avec l'adresse des serpents. Sur les bords de la baie obscure, ils écoutent. Le flot murmure sous le canot libérateur. La lune un instant s'est cachée et le plus frêle des esquifs sur un peu d'herbe desséché reçoit les amants fugitifs. Tandis qu'au milieu du silence, la rame agitée en cadence fend l'eau sans réveiller l'écho du sourire de l'innocence. Nauma charme Telasco.
Et par ses chefs les plus vaillants, fait entonner le chant de guerre.